Uria thirikari na atongeria betite na mbere kwonwa mwanka na bonthe bethirwa bari cukuru itikumakania ni ata kukari, muritwa umwe na riitwa Viola Mwenda nalasimikite gukuma miraene kurita ibarua kenda ona bia kuria ntere cia Miliontone. Mwenda uria ni muritwa wa form 2 Njia Boys aremi ni wita cukuru na mathomo yawe kuremwa wita na mbere, na ara aciari bakua bakia kwona muntu wa wendi bubwe wabateithia muthaka wacoka cukuru baweirwe mono. Nicolas Chabari aina nteto ii. Uju ni Viola Mwenda na nkunia yake aumite gutua miraa, o bura akurokite kuthi gutua miraa nontu nio ngugi anjiritie. No indi gutua miraa guku ti ku wendi bwa Viola, muritwa ubatiri kwithirwa ari wa form 2 cukuru ya nthaka ya Njia, no indi naingatiritwe bisi nkuruki ya 50,000 iria iri mbalansi ya cukuru ino, na indi nagite gwirigirwo gitumi anjiritie kuthungira ngugini ya gutua miraa. Ndonire u ndikumenya nyumba utibi, ndithoma utibi nkwata, indi ndamwira witaga kuria kiani nontu nkwona utibi aumpa, utibi inya nkontha bia kugura inya sabuni nthamba, ngeta nau kianine, ngeta gutumira aya bangi nkona bi ndona inya 50 nkea ngatumira. Mwana uu nathiririe wirigiro piu, na kinya baatu tuthiririe wirigiro piu nontu ni tugurigwe inya impara, atethi mwana uu nikenda omba kuthira kiroto kiawe nontu mwana uyu naukumite thaa ii utumira, na tibu burari wendi bwawe. Indi nteto ii baatu ni ciutubutitie nontu uu una bwakwa ntiona mbia cia umurira cukuru uu enjia. Mwanka thaa ii form 2 kari, mbia cia fee, mbeca cia bisi 52, 52,000 twacia mbia cia kuria, tutina bia kuria nontu inya nkima tutikwona, twirara bu tukarethia buo. Ithe ana baa arita kibaruene, aita kibaruene, akeeja gwatwika bi nkwona ni bia nkima cia kiu aki, ntikwona kinya cia baria. Nkwona mwana uu e desperate in a way, kinya mwanka thaa ii nakuthwania inya ku commit suicide nontu naete desperate na nakwasi meaning in life after straining a lot. Indi nkuromba anywhere wisa, wherever place he is, aitokese kenda omba utethia, nontu kwetethia muntu yonto nutethia community, nontu unajua akisaidika, hatasahau kusaidia wengine na kuinua community as a whole. Naku ntuura ya Kalankware nteere cia Igembe Central, Silas Kirugi, i muritwa ungi atakwibonera, no indi atithiritwe agite talanta yake, nontu ena talanta ya kwandika nteto na gutangaca. Muthikiria, nkugwatite ugeni kiri nteto cietu, ni ngetwa Silas Kirugi. Na mwanka thaa ino nwe Silas, kinya gwe ari mucii, kinya gwethirwa nathomaa cukuru ya Saint Lucy nteere cia Igoji, ariuga atacoka a cukuru nontu bwa kwithirwa ationete mbeca cia kumucokia cukuru mwanka a thaa ino. Nthomaa kirasi kia bitano, na mwaka uyu ndendete gwita kirasi kia bitanthatu, na mwanka thaa ii ntomba kwithira nkiripoti nontu bwa irandu riri ria cukuru, 26,000, na uni ndina kiroto kia kwaa mtangazaji, na ndathi cukuru, nkuromba buntethie ndathi cukuru, nkomba kuujuria kiroto kiu kiakwa. Twikwinga cukuru, itwerirwe muntu wonthe neeyakiliite fee, na tumubwithiritie mantu jonthe jaria jakwendekana cukuru. Nukumenya indi uuni ndikwija ni ndeeririe njuici ni bukumbika kwatuika uuni. Ntikumba mantu jau jonthe jau ndeeriri nau cukuru, na kwatuikire twinthe twibwithia mantu jau cukuru mwanka tukilie. Indi tamu ii kwatuika ikuumania uu, kwatuika baa bai tulaene twakwa, kwatuika ndabaromba mbeca, uti cio nkwona cio batathiria mainga yoo, mwanka kwatuika nkire ndiciumia ndikirie uu kwakara. Indi Murungu ndatethia, tuuga atethia, twaciumia, mwanka twone wea bwawe, nontu ni umuume na imbe ndeta cukuru, na inya ndi ciuma cia woo nkwenda ikuringana na inya kwatuka, ti uga cwace. Twinto tuu bibi mucie ndothurania, no mbia nkandi na cukuru twatua muchuka riu. Bonthe baba indi, Silas wamwe na Viola wamwe na aciari bao, ibakuromba antu ba wendi bwega bebumirie nikenda batetherie iroto bia aana baba bairi biujura bantu abiurira nthiguru. Ba Murungu abutethi buru bunsponsere kaana gaa kathome, nontu ngugi gakurita ni e miraa, kaita kianine karita ngugi e miraa, keeja kauma kianine kagia kagakuma nyumba gakamama, kamama gakarira, gakarira, nani nkarira ngacia bwa kwethia. Talanta yangu ni ya kusoma news. Hiyo sasa naomba mnisaidie na Mungu hata mwenyewe, hata Mungu mwenyewe atawabariki, na nikirudi shule nitafurahi, ndio niweze nikaendelea na masomo yangu. Ii, ndienda, ndiromba antu ba wendi bwa beya, be bantetherie ki ta cukuru, kenda mbia, nthiria mbona mbia kuyuria iroto biakwa. Nto ndiona, ndioleli nkona ngui kurita cia utumira, utibi igantethi nombi, na utibi igantethi nombi. Kuma Igembe North, Betan Class. Chabari.